Awe, segun mi ta komprendé, e reunion djawe ta bai para. Dikon? Pasobra tin un proposishon pa invitá sindikatonan pa papia kuné promé. E reunion di awe ta bai ta bai e agenda no ta bai trata e lei mas awe, pasobra ke papia ku sindikatonan pa haña un bista kompleto riba e lei. E lei sigur, sigur boso tin ku bini, boso ta un dje sindikatonan ku ta representá e trahadónan ku. Ku ta biba den e situashon ei, ke men mi ta kere invitashon ta bin pa bosnan ku ta sindikato tambe. Ke men di parti di koalishon, oposishon ta riba e liña ku ta invitá sindikatonan pa papia kuné. So nos tambe tin nos preokupashonnan riba e lei ku nos a for di bia pasá ku nos a indiká ora nos a sinta ku SSK tambe ka trese nan proposishon nan preokupashon dilanti riba e lei aki pasobra si bo wak nos tambe ta eens pa bin normering. Pero bo tin ku bin un normering si ku ta hustu anto ku ta realístiko si. Ta realístiko. Anto si si nos mira kon a hasi na otro islanan i bo mira tambe un evaluashon na 2015 ku a tuma lugá na dor di Hulanda riba e henter e lei normering aki topinkomens tambe no ta duna resultado. Pasobra bo enan ku ta kualifiká no ta bin. Pasobra sektor privá ta bo tin sektor privá tambe. Europa ta mas grandi ainda ku nos. Anto por ta si bo wak manera Sint Maarten tin yu Kòrsou ta bisa bo sa traha Sint Maarten numa no. Pasobra Sint Maarten si e otro e berekening di Sint Maarten totalmente otro i si nos kompará Sint Maarten ku Kòrsou Sint Maarten tin menos kandidat hende su kompania mas chikitu. Anto e diferencia nan tin. Entonces nos ke mantene su manera Hulanda su exige un di pa bo yega na un un nivel di top inkomen ta konta pa nos tur si. E kondishon bo ta konta ku abo ta malto esun ta mas abou no ta konta pa nos tur. Anto esei ta lokual ku nos tin. Anto bèrdat si bo konta manera e berekening ta awor aki di lei e ta bai mishi ku bo e sobrano ku ta bin abou. Anto cao anto cao nos tin ku respetá si su ta hinká nos lei laboral ku ora tin un kolektivo arbeidsovereenkomst entre representante di trahadó i doño di trabou esei tin ku wòrdu respetá i bibá. Anto e por konta solamente versus di e trahadó ku tin ku kumpli ku su obligashon tin ku konta pa e doño di trabou pero tambe den e kaso di gobièrnu ku ta akshonista tin ku respetá paso akshonista tambe a aprob'é.